Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы хӕххон аграрон университеты конференц-залы уыд методикон чиныджы презентаци. Сталинграды хӕстӕй 77 азы кӕй рацыд, уыцы боны кадӕн Дзӕуджыхъӕумӕ Волгоградӕй ссыд делегаци. Бабӕрӕг кодтой намысы цыртдзӕвӕнтӕ. Ӕнӕниздзинады арфӕтимӕ лӕвар. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз сӕххӕст кодта Дзӕуджыхъӕуы ӕрыгон цӕрӕг Арина Погосяны бӕллиц. Фембӕлд ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон «Елка желаний», зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн акцийы фӕлгӕты. Чингӕн программӕ сарӕзтам, ис дзы 36 урочы. Ныхасы уӕнгтӕ, стыр ныхасы уӕнгтӕ кусынц ӕрмӕст ирон традицитӕ бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ ма ирон ӕвзаджы рӕзтыл дӕр. Ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой ныхасы архайджытӕ ӕмӕ сӕ хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыдысты ирон ӕвзаджы курсытӕ. Уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Сталинграды тохӕй 77 азы кӕй рацыд, уый фӕдыл Дзӕуджыхъӕумӕ Волгоградӕй ссыд делегаци. Се хсӕн политикон архайджытӕ, ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ ӕмӕ журналисттӕ. Уазджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой ӕфсӕддон намысы горӕты цыртдзӕвӕныл, бабӕрӕг кодтой мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Се рбацыды нысан уыд методикон ахуырадон ӕрмӕгӕн презентаци скӕнын «Сыны и дочери Осетии в Сталинградской битве. Братские народы в борьбе с фашизмом», зӕгъгӕ. Методикон чиныгӕн йӕ автор у публицист Михаил Сиренко. Бацӕттӕ йӕ кодта скъолаты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ахуырдзаутӕн, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн. Абон та Хӕххон аграрон университеты конференц-залы уыд уыцы методикон чиныджы презентаци. Арӕзт ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады администраци ӕмӕ Хӕлардзинады хӕдзары хъӕппӕрисӕй. Сӕйрагдӕр нысан уыд, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕр ма рох кӕна, цы истори нын баззад, уый ӕмӕ Сталинграды тохы йӕ цард чи радта, уыдоны нӕмттӕ сӕнусон кӕнын. Ӕрыдоны цыппӕрӕм скъола ныр хӕсдзӕн Советон Цӕдисы хъӕбатыр Тыгъуызты Хъауырбеджы ном. Уыцы уынаффӕ рахастой районы депутаттӕ. Тыгъуызты Хъауырбег 1943 азы знагимӕ тох кодта Курскы къӕлӕты. Цӕфтӕ райсгӕйӕ ныппырх кодта знаджы аст танкы, се хсӕн немыцаг ӕрдонгты хуыздӕр танктӕ «Тигр». Тохы быдыры стыр ӕхсардзинад кӕй равдыста, уый фӕдыл нын радтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры ном. Хорзӕхгонд ӕрцыд Сырх Стъалыйы, Сырх Тырысайы, Ленины ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фыццаг къӕпхӕны ордентӕй, уыимӕ За отвагу майданӕй. Хӕсты фӕстӕ Хъауырбег йӕ райгуырӕн зӕххыл кодта ӕхсӕнадон куыст, стыр ӕвӕрӕн бахаста ӕрыгон фӕлтӕры хъомыладмӕ. Тыгъуызты Хъауырбег хаста Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Ӕрыдоны цӕрӕджы кадджын ном. 3000 ӕфсӕддонӕй фылдӕрӕн Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Цӕцӕны сарӕзтой ахуыртӕ. Уыимӕ ма ӕфсӕддон техникӕ дӕр, артиллерион установкӕтӕ, сгарӕн ӕмӕ радиоэлектронон комплекстӕ. Сӕ арӕхстдзинад сӕ ӕвдисынц радиоэлектронон ӕмӕ инженерон ӕфсады дӕлхайӕдтӕ. Ӕххуыс сын кӕнынц ӕфсӕддон хӕдтӕхджытӕ ӕмӕ ракетон комплекс «Искандер», ӕдӕппӕтӕй техникӕйы 500 иуӕджы. Ахуырты сӕйраг хӕс мӕнг знаджы ныппырст бауромын, диверсион сгарӕн къордты ӕмӕ архайдыл бакусын. Ахуырты фӕрцы батальонты командыгӕнджыты фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр уыдзӕн. Ӕфсӕддон ахуыртӕ Тарскӕй полигоны цӕудзысты 7 февралы онг. Уыимӕ сгарджытӕ Дайраны комы сӕхи ахуыр кӕнынц хӕххон уавӕрты ӕмӕ хъӕдты сгарӕджы куыст кӕныныл. Уыимӕ куыд хицӕнтӕй, афтӕ къордтӕй дӕр. Хӕххон уавӕрты хӕцӕнгӕрзтӕй куыд ӕхсын хъӕуы, размӕ бырсын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ стӕй тактикон ӕмӕ хи ӕмбӕхсыны мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны, Дыгур ӕмӕ Кировы районтӕ ацы аз сараздзысты фӕллойимӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕныны центртӕ. Уый къухы бафтыд программӕ «Спорт. Норма жизни» стӕй национ проект «Демография-йы фӕлгӕты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы спорты министрадӕй. Центры сараздзысты футболон фӕзтӕ, дугъ кӕнынӕн фӕндӕгтӕ, сӕвӕрдзысты дзы ӕппӕт хъӕугӕ спортивон кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Национ проектмӕ гӕсгӕ ма ацы аз фӕнд кӕнынц саразын сывӕллӕттӕн 14 спортивон дзӕбӕх. дзӕбӕхгӕнӕн фӕзы. Сӕ фӕзуат уыдзӕн 800 квадратон метры. Ног фӕзтӕ фӕзындзысты Хуымӕллӕджы, Веселойы ӕмӕ Предгорнӕйы хъӕуты, Камбилеевкӕ, Мичурин, Хъахъхъӕдур ӕмӕ Црауы, стӕй Мазмейкӕ, Алагир ӕмӕ Ӕрыдоны. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз сӕххӕст кодта Дзӕуджыхъӕуы ӕрыгон цӕрӕг Арина Погосяны бӕллиц. Сывӕллон рагӕй бӕллыд спортивон инвентарьмӕ. Ӕнӕниздзинады арфӕтимӕ сывӕллон айста йӕ лӕвар. Бирӕсывӕллонджын бинонты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм лӕвар райсын сын у ӕхсызгон. Куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахӕм хорздзинад сыл кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмӕ акцийы фыстӕгӕн исчи дзуапп ратдзӕн, уымӕ ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ кастысты. Сывӕллӕтты бӕллицтӕ сӕххӕст кӕныныл ма бацархайдтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, хицауады уӕнгтӕ, депутаттӕ ӕмӕ районты разамонджытӕ. Хъӕууонхӕдзарадон продукцийы бӕрц Цӕгат Ирыстоны сырӕзт 11,6%. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕхцайы зилдухӕй уый у 39 миллиард 990 милуан сомы. Бӕрӕггӕнӕнтӕ сты ахӕмтӕ. Хоры тыллӕг равдысты 791 мин тоннӕйы. Уый фаронимӕ абаргӕ у ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ 6.10 процентӕй фылдӕр. Халсарты нымӕц фӕфылдӕр фараст ӕнӕхъӕнмӕ 1.10 процент. Стурвосы нымӕц у 92 мин сӕрӕй фылдӕр. Фыстӕ ӕмӕ сӕгътӕ дарыны куыст дӕр рӕзы 31 ӕнӕхъӕнмӕ 9.10 проценты. Ӕппӕты хуыздӕр авналӕнтӕ ис маргъы куыст чи кӕны, уыдонӕн. 2010 азы сӕ хъомысыл бафтыд 68 ӕнӕхъӕнмӕ 80 хай проценты. Стуры ӕмӕ маргъы дзидза тӕрхӕджытыл бафтыд 2 проценты бӕрц. Уӕдӕ ӕхсыры нымӕцыл дӕр фӕбӕрӕг аст ӕнӕхъӕнмӕ 14 хай проценты. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ 2024 азмӕ Мӕздӕджы районы фӕзындзӕн ӕхсыры куыст чи кӕндзӕн, ахӕм стыр комплекс. Уым уыдзӕн 5000 стуры бӕрц. Цӕгат Ирыстоны 2010 азы тӕрхондон ӕрдомдта фӕлхасгӕнджытӕй 750 милуан сомы хӕс. Сӕ фылдӕр хай хъуамӕ бафидой хъармгӕнӕн хызы куыстуӕттӕ. Хигъдауӕй газ чи бауадзы, уыцы закъонхалджыты ныхмӕ та «Газпром» Межрегионгаз Владикавказ фӕаразы рейдтӕ. Закъонхалджыты рабӕрӕг кӕнынц тӕрхондоны пъырыстыфты управленийы кусджытимӕ. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ ахст ӕрцыд хӕсджынты исбон 450 милуан сомӕн. Цӕмӕй хӕстӕ рӕзгӕ нӕ, фӕлӕ ма къаддӕр дӕр кӕной, уый тыххӕй сӕ бӕрнон кусджытӕ архайынц сӕ фидынӕн ног фӕтк снысан кӕнын. Ӕххуысы къух бадарынц фӕкӕсинаг бинонтӕм, къабазы куыст та снывыл кӕнынц. Хӕсӕй 778 милуан сомы ныридӕгӕн фыст ӕрцыд. Ӕрдзон газӕн 30 000 сомӕй фылдӕр чи дары, уыдоны ныхмӕ пъырыстыфтӕ сарӕзтой сӕрмагонд акттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 3538 адӕймагӕн Уӕрӕсейы Федерацийӕ фӕсарӕнтӕм ацӕуыны бар ныр нӕй. Бӕлвырддӕр та куыстуат «Газпром» Межрегионгаз Владикавказы генералон директор Хъодзаты Алан куыд радзырдта, афтӕмӕй хӕсы нымӕц ахызт 185 милуан сомы сӕрты. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм республикӕйы цы рцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны 2010 азы фӕндаггон фыдбылызты нымӕц 2018 азимӕ абаргӕйӕ фӕкъаддӕр азты ӕнӕхъӕн ӕмӕ 30 хай проценты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц республикӕйы мидхъуыддӕгты министрадӕй. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕдзух аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Се хсӕн нозтджын шофыртимӕ тох, уыимӕ ма фистӕг цӕуджытӕй фӕтк чи халы, уыдонимӕ дӕр кусынц. Профилон министрады ма куыд фӕнысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ фыдбылызы амӕттӕгты нымӕц дӕр къаддӕр кӕны. Афтӕмӕй сӕ нымӕц фӕкъаддӕр 19 нӕхъӕны ӕмӕ 14 хай проценты. Хъыгдард чи баййӕфта, уыдон та фондзы ныхъӕн ӕмӕ 9 хай проценты. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, уавӕр хуыздӕрырдӕм аивта. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц цӕстфӕлдахӕн митимӕ баст цау. Дзӕуджыхъӕуы барадхъахъхъӕнджытӕм ӕххуысагур фӕсидт 49 аздзыд цӕрӕг. Сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг, йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй йӕ банчы хыгъдӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ сӕфынц. Сӕ бахъахъхъӕнынмӕ банчы мӕнг кусӕг сылгоймагӕй бадомдта йӕ картӕйы номыртӕ. Сылгоймаг ӕппӕт домӕнтӕ дӕр баххӕст кодта. Афтӕмӕй йӕ картӕ рафтид 14 000 сомы онг. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл цӕуынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, цӕстфӕлдахджыты сайӕн митӕй сӕхи хъахъхъӕной, хи тыххӕй информаци ӕнӕзонгӕ адӕмӕн ма хъусын кӕной. Абон 62 азы сыхӕст уыдаид зынгонд хореограф, балетмейстер, ансамбль Аланы сфӕлдыстадон рӕзты ирддӕр азтӕ кӕимӕ баст уыдысты, ууыл, Уарзиаты Хадзысмелыл. Ирон аивады зынгӕдӕр къордтӕй уый сарӕзта иттӕг дӕсны кафджыты иугонд. Йӕ бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕ фӕстӕдӕр систы куыд республикӕйы, афтӕ ӕгас паддзахады сгуыхт ӕмӕ адӕмон артисттӕ. Цы кӕфтытӕ сӕвӕрдта, уыдонӕй та абон дӕр сценикон аивад тӕмӕнтӕ калы. Бирӕтӕ дзы райстой кадджын хӕрзиуджытӕ. Уарзиаты Хадзысмел адӕмы хсӕн афтӕ нымад уыдис, ӕмӕ ма суанг ансамбль Алан дӕр йӕ номӕй хуыдтой Уарзиайы фырты къорд, зӕгъгӕ. Кафты дӕсныйад базонын Уарзиаты Хадзысмелӕн афтӕ хорз кӕй бантыст, уый руаджы фӕстӕдӕр Цӕгат Ирыстоны раззагдӕр сфӕлдыстадон къордӕн саккаг кодтой Адӕмты хӕлардзинады орден. Уӕвгӕ, канд ансамбль Аланы кусгӕйӕ нӕ дардта бӕрӕг хореографы курдиат. Уарзиаты Хадзысмел ӕнгомӕй куыста нӕ республикӕйы театртимӕ. Бирӕ хӕттыты-иу ссис спектакльты кӕфтыты ӕвӕрӕг, адӕмы фарн, сыгъзӕрин чындзӕхсӕв, фыдӕлты уазӕг, Цола, Чермен, Фатимӕ, Азау ӕмӕ Таймураз ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ сфӕлдыста Уарзиайы фырт йӕ дӕсны курдиатӕй. Стыр аргъ сын кодтой, йӕ алыварс чи куыста, уыдон иууылдӕр. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Уарзиаты Хадзысмелы цардвӕндаг у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Йӕхи аивадимӕ чи сбаста, уыдонӕн. Йе стыр хӕрзтӕ абон дӕр ма ахадынц ирон аивадыл. Калининграды кӕронмӕ ӕрхӕццӕ боксерты дыккаг ӕппӕтуӕрӕсеон форум. Спортивон галуан Янтарныйы хӕцыдысты ирыстойнаг богал Челӕхсаты Георгий ӕмӕ Хуссар-Африкӕйаг республикӕйы минӕвар Принц Длома. Тох кодтой 63 килограммы уӕзы. Аст раунды фӕстӕ тӕрхонгӕнджыты иумӕйаг уынаффӕмӕ гӕсгӕ Челӕхсаты Георгийы банымадтой уӕлахиздзауыл. Спортсмен йӕ профессионалон фӕндагыл рамбылдта 19 ныхмӕлӕууӕджы. Арвыкомы фӕндаг сӕхгӕдтой уӕззӕуттӕ ласӕн хӕдтулгӕтӕн. Ацӕуыны бар дзы ис рог хӕдтулгӕтӕн. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕндаг фӕстаг бонты тынг къуылымпытимӕ кӕй куыста. Уымӕн аххосаг уыд, Гуырдзыстоны рдыгӕй боныхъӕды уавӕр кӕй февзӕрдӕр, уый. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр суткӕйы рӕстӕг хӕххон районты кӕндзӕн тыхджын дымгӕ, уыимӕ ма тӕссаг уыдзӕн зӕйтӕ рцӕуынӕй дӕр. Национ телеуынады комкоммӕ эфир ахӕм хабӕртты дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Рахизӕм та ногӕй нӕ фыццаг хъусынгӕнинагмӕ. Чысыл раздӕр уын куыд дзырдтам, афтӕмӕй Волгограды минӕвӕрттӕ бабӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстон. Се хсӕн ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ, политиктӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ. Дидинджытӕ сӕвӕрдтой хӕстон намысы цыртдзӕвӕнты раз. Нӕ студийы уазджытӕ абон Волгограды хӕлардзинады хӕдзары сӕрдар, Волгограды ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг Фӕрниаты Хъазыбег ӕмӕ Волгограды хистӕрты советы сӕрдар Даураты Арсен. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат нӕ студимӕ. О хорзӕхӕй, кӕд ссыдыстут уӕ райгуырӕн зӕхмӕ? Дыккӕгӕм, фыццӕгӕм февралы. Куыд арӕх бабӕрӕг кӕнут? Мӕнӕ ныртӕккӕ 77 азы рацыди Сталинграды тохы фӕдыл, мӕ уый тыххӕй сыдыстут, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ма арӕх вӕййут ам, Арсен? Волгограды дӕй мах цӕуӕм арӕх. Афӕдз дыууӕ ӕртӕ хатты вӕййы. Фӕстаг хатт ма уыдыстӕм сентябры мӕнӕ Беслӕны уӕззау хабӕртты фӕдыл сластам ӕрмӕст Уӕрӕсейы иунӕг оркестр ис сывӕллӕтты духовой оркестр. Уый немӕ сластам ӕмӕ Беслӕны уӕззау концерт радтам. Бирӕ адӕм дзы уыдис, уый фӕдыл стӕм немӕ уыдис Ермӕнӕ нӕ. Хӕлардзинады хӕдзары уӕнгтӕн алы адӕмтӕй сӕрдӕрттӕ чи сты, Гуырдзыйы, азербайджантӕ, армяйнӕгтӕ, алы адӕмы уыдон иууылдӕр немӕ уыдысты. Уже се ппӕтимӕ уже дыккаг хатт цом Ирыстонмӕ. Фӕлӕ ма фӕстаг хатт ма уыдыстӕм сентябры ӕмӕ уӕлмӕрдты дӕр бабӕрӕг кодтам, скъолайы дӕр бабӕрӕг кодтам, алы ран дӕр дидинджытӕ сӕвӕрдтам. Бирӕ ныййарджытимӕ дӕр ныхас кодтам, кӕй сывӕллӕттӕ фесӕфтысты. Мӕхи мыггагӕй дзы фондз фесӕфти ӕмӕ уыцы уӕззау хабар тыххӕй ма мах фӕстаг уыдыстӕм. Хъазыбег, ды дӕр фӕстӕ Беслӕн цауты тыххӕй фӕстаг хатт уӕд уыдтам? Ӕмӕ хӕлардзинады хӕдзары кой кӕд скодтай, ӕмгуыст кӕнут мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы хӕлардзинады хӕдзаримӕ, Арсен? Мах рагӕй кусӕм иумӕ ӕмкуыст. Уыцы ӕмгуыстады тыххӕй ма фӕнысан радзурын. Уыдон дӕр нӕм куыд ӕнгом кусут? Уыдон дӕр нӕм уыдысты Сталинграды. Февралы мӕнӕ ацы бӕрӕгбоны, стӕй фарӕстӕм майы мӕнӕ бӕрӕгбонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уыцы бонты официально Волгоград фӕхуыйны Сталинград. Ӕмӕ уӕд нӕ не ссыд. Уыдис тынг хорзы фӕдыл ссыдыстӕм, сластам немӕ Уӕрӕсейы сгуыхт, стӕй адӕмон нывгӕнӕг Коваль, зӕгъгӕ, ахӕм стыр домбай. Йӕ фыд дӕр ам райгуырди, йӕхӕдӕг дӕр ам райгуырди, мӕ гыццыл сывӕллоны йӕ аластой Сталинградмӕ. Мӕ загъта, ӕз мӕ райгуырӕн бӕстӕйы фенын кӕнон, зӕгъгӕ, мӕ стыр выставкӕ сластам уыимӕ. Уӕддӕр та уыдысты немӕ иууылдӕр ӕмӕ нӕ хӕлардзинады хӕдзар Дзӕуджыхъӕуы ӕрӕмбырд кодтой иууылдӕр сӕ уӕнгты. Тынг хорз. Ӕмӕ се ппӕтимӕ дӕр алкӕимӕ дӕр ныхас кодтам грекӕй, сомихӕй, гуырдзыйӕ. Афтӕмӕй нӕ куыст цӕуы иумӕ, мӕнӕ куыд ӕфсымӕртӕ кӕнӕ куыд иу хӕдзары стӕм, афтӕ Ирыстонимӕ. Бузныг, Арсен, Хъазбег. Уӕ сӕйраг, сӕйраг фарстамӕ рахизӕм фарстмӕ. Методикон чиныг бацӕттӕ кодта Волгоградӕй йӕ мыггаг ма мын Серенко Михаил. Авторы тыххӕй дӕр ма нын радзурут, стӕй мӕнӕ дзы сӕйраг хъайтартӕ кӕй тыххӕй фыст у, кӕй ном ссардтой уыцы чиныджы, уыцы хъайтарты куыд агуырдтой, стӕй йыл цас куыстой уыцы чиныгыл? Ну, чиныг нырма гыццыл чиныг у, значит. Уый ӕрмӕстдӕр мӕнӕ уал гыццыл ма уал фенын кӕнут нӕ Ирыстоны, зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕдзӕудзӕни, фӕлӕ нырма йӕ размӕ куыст, йӕ иннӕ куыст раздӕр размӕ нырма ӕнӕуый ирон адӕмы тыххӕй бирӕ ныффыста статьятӕ дӕр. Уыцы Михаил не рдхорд у, иумӕ хорз цӕрӕм, ирон адӕмы бирӕ уарзы. Йӕ рацы чиныг, ну, бирӕты кой дзы не скодта, мӕнӕ Плиты Исса, Садыккаты иу цалдӕр ироны, уым бирӕ, ну, ӕнӕуи ирӕттӕ Сталинграды хъахъхъӕд Фыдыбӕсты хӕсты 5000-ӕй фылдӕр уыдысты. Ӕмӕ се ппӕты кой иу чиныджы, фӕлӕ дам ӕз дарддӕр, уый ӕмбарын, фӕлӕ дам ӕз дарддӕр дӕр мӕн дам афтӕ мӕнӕ фенут уал, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕдӕ презентаци та уыд? Уыди абон, фӕлӕ йӕхӕдӕг йӕхӕдӕг не ссыди. Йӕхӕдӕгӕн йӕ мад ӕндӕр горӕт сӕрмӕ аварийы бахаудис. Мӕ уырдӕм ма тахти хсӕвмӕ йӕ бон рацыдис немӕ рацӕуын. Чиныг та ӕххӕст нӕма у, бафтаудзысты ма йыл? Нырма йӕ фыццаг, нырма йыл дыккаг бафтаудзысты. Цалдӕр томы уыдзысты, нӕ? Цалдӕр уыдзысты. Ӕмӕ дзы цы фысти, уӕддӕр хӕстон цауты тыххӕй, хъӕбатырдзинады тыххӕй ӕви фылдӕр сӕ хъысмӕт? Хронологически. Фылдӕр у методический мӕнӕ цӕмӕй Курскы тохы тыххӕй фылдӕр мын афтӕ. Нӕ, нӕ, ӕрмӕстдӕр Сталинграды ирон Сталинград. Ирон нӕ фыдӕлтӕй нӕ Сталинграды зӕххыл чи хӕцыдис, уыдоны ном ӕрмӕстдӕр Курсты, стӕй ӕнӕхъӕн фыдыбӕсты хӕсты чи уыди, уыдоны кой нӕ, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр Сталинграды чи уыди, уыдоны кой йӕ зӕрдимӕ, дам, се ппӕт дӕр ӕрмысон, фыссон уыдон тыххӕй ахӕм чиныг, зӕгъгӕ, йӕ зӕрдӕмӕ. Мах дӕр салам загътам, дӕ цӕрон бирӕ уӕнт. Гайтма ирон адӕмы хъуыды кӕныс, зӕгъгӕ. Тынг хорз. Барбашовы фӕзӕй уӕлдай ма цавӕр хӕстон намысы цыртдзӕвӕнтӕ бабӕрӕг кодтат? Стела, аллея, Парк Победы. Парк Победы, Стела, уый раздӕр Барбашовы размӕ уыдыстӕм, Сетадет Барбашовы. Алы ран дӕр уыдыстӕм, блиндаж дӕр бынӕй ныффыстам чиныджы дӕр нӕ тынг дзӕбӕх у. Сталинграды тохы ӕппӕт дунейы историйы дӕр у ӕппӕты тугкалгӕ дӕр хӕстыл тохыл нымад. Ӕмӕ 75 азы Уӕлахизы 75 азмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Волгограды цӕттӕ кӕнынц цыдӕр бӕрӕгбонмӕ мадзӕлттӕ. Цавӕр мадзӕлттӕ цӕттӕ кӕнынц, кӕд миййаг зонут? Мадзӕлттӕ тынг бирӕ сты. Афтӕ хъуыды кӕнӕм не ппӕт дӕр, стӕй нӕ губернатор дӕр, мӕнӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы паддзах дӕр куы уый дӕр ис амал. Стӕй ахӕм плантӕ ис, ӕппӕт нӕ республикӕты, нӕ областы дӕриддӕр хицӕуттӕ хъуамӕ иууылдӕр Сталинграды ӕрӕмбырд уой. Кӕнӕ Сталинграды нӕхи хуылфы уыдзысты, кӕнӕ та Сталинградӕй стай километр дарддӕр мӕнӕ иууылдӕр не фсӕдтӕ кӕм баиу сты, ӕмӕ уӕд Гитлеры кӕм ныххур кодтой, ахӕм гӕнӕн дӕр ис, уым дӕр сӕмбӕлой. Мах дӕр нӕ хӕдзар нӕ иумӕйаг хӕдзар мах дӕр не ппӕт дӕр хъуыды кӕнӕм ӕмӕ уже цӕттӕ кӕнӕм. Ермазы магазчиу нӕ фыдӕлтӕй уым Сталинграды уыдонӕн сӕ ном ссардзыстӕм, алкӕмӕ дӕр бацӕудзыстӕм йӕ хӕдзармӕ. Кӕмӕн йӕ бон у, уыдон дӕр бакӕндзыстӕм. Мах ӕрбырд кӕнӕм кӕстӕрты дӕр, хистӕрты дӕр. Махӕн бӕрӕгбоны дыккӕгӕм февраль дӕр, фарӕстӕм мӕй дӕр иумӕ ма сын сихор ӕрывӕрӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ма сын арфӕ ракӕнӕм. Абоны цард нын кӕй скодтой, мӕ уыдоны раджы мах цӕрӕм абон, мӕ кӕрӕдзи уынӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ кӕнӕм, мӕ рӕсугъд цард уыдоны разӕй уыдон руаджы разис. Сталинграды ахӕм уӕззау зымӕг фӕййы, ӕмӕ дзы дыууиссӕдз градусмӕ схӕццӕ вӕййы. Мӕ куы ахъуыды кӕнӕм афтӕ, куыд уыдысты нӕ фыдӕлтӕ уыцы йӕ митыл бӕгънӕгӕй, бӕгъӕввадӕй, хормагӕй, мӕ уыдон цы кад скодтой, цы гъдау скодтой, уымӕн рох кӕнӕн нӕй. Мӕ уыдон мах куы рох кӕнӕм, уӕд махӕн иу капеччы аргъ дӕр хъуамӕ ма уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг раст загътай, мӕнӕ методикон чиныджы презентаци дӕр хорз ӕвӕрӕн хъуамӕ бахӕсса ӕрыгон фӕлтӕры хъомыладмӕ. Ды куыд хъуыды кӕныс, Хъазбег? О, уый афтӕ у. Мӕ ма ацы аз скӕндзыстӕм иу чиныг Иса Плиевы тыххӕй, нӕхъӕнӕй. Мӕ 9 маймӕ йӕ уже уыдзӕни хӕсгонд. Уый уыдзӕни стыр чиныг. Чи у йӕ автор? Йӕ автор у ис нӕм центр Сталинградской битвы. Йӕ автор у, ну, рабочая группа стыр у. Мах дӕр, Арсен дӕр уырдӕм цӕуы уыцы группӕмӕ, ӕз дӕр. Мӕ кӕнӕм иумӕ, мӕ уже йӕ мӕнӕ ратдзыстӕм печатмӕ. Фарӕстӕм маймӕ мах мӕнӕ Ермӕнӕ кӕм баиу сты нӕ хӕстон адӕм. Ӕмӕ йӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, фӕлӕ фӕстагмӕ уӕд Иосы Кольцой. Къалаты, о, Сталинград. Къалат, ой, нӕхи Плиты еще баиу кодта ӕмӕ йын уже конд у йӕ йӕ стела. Йӕ стела ӕмӕ хъуамӕ фараст фарӕстӕм мӕй сӕвӕрдзыстӕм. Байгом кӕндзысты. Вот. Уӕртӕ областы Калачы город афтӕ хуыйной ой цур. Уже цӕттӕ у план, но Тынг хорз. Цы фӕндтӕ ма уӕм, цы пълӕнттӕ ма уӕм ацы аз, мыййаг ма кӕд исты нӕ фӕнысан кодтам уӕ куысты хӕлардзинады хӕдзары куысты фарӕстӕм майӕ уӕлдай дарддӕр? Ну, бирӕ фӕнд ма кӕнут бирӕ фӕндтӕ нӕм ардӕм ӕрцӕуын ацы аз? Ардӕм ӕрцӕудзыстӕм ма нодждӕр. Фарӕстӕм май уым уыдзыстут ӕви ам? Фарӕстӕм уым уыдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ нӕхицӕй дӕр ныццӕудзӕни уырдӕм Сталинградмӕ делегаци. Делегаци, уыдон дӕр, уыдоныл дӕр сӕмбӕлын хъӕуы. Ӕнӕмӕнг. Кад скӕнын хъӕуы, дау скӕнын. Уже 70 азы куы цыди, уӕд уыдысты нӕ Ирыстонӕй 16 лӕджы. Вот. Мӕнӕ Фадзаев Арсен уый сӕ Уый номӕй ӕрцыдысты, уый сын аргъ скодта. Мах сыл сӕмбӕлдыстӕм алы ран дӕр, горӕты кӕмдӕриддӕр хорз бынат, хӕсты фӕдыл чи баззад, уыдӕттӕ сын фенын кодтам. Иумӕ дзӕбӕхӕй, рӕсугъдӕй фӕныхӕстӕ кодтам ӕнӕхъӕн изӕр, иумӕ фӕбадтыстӕм, ӕрӕмысдыстӕм нӕ ирон зӕхх, нӕ фыдӕлты кад, нӕ фыдӕлты амонд ӕмӕ афтӕ ӕфсымӕрты. Бирӕ ветерантӕ ма ис ныртӕккӕ Волгограды. Ну, Волгоград. Хъыгагӕн, афӕдзӕй-афӕдзмӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Къаддӕрӕй-къаддӕр. Ну, уӕддӕр Сталинград тоже ӕртӕ миллион цӕры ӕнӕхъӕн областмӕ. Ермахмӕ ма нӕ 100 цалдӕр насчет, фӕлӕ уым та Ӕмӕ сӕм уым уӕлдай цӕстӕнгас мыййаг нӕ дарынц хицауадӕй дӕр, куыд цавӕр ргом сӕм здахынц ветерантӕм иннӕ регионтӕй уӕлдай? Ну, иннӕ регионты куыд уый бӕлвырд нӕ зоны, фӕлӕ махмӕ иу ветеран дӕр рох нӕу насчет. Ӕртӕккӕ ноз дӕр уӕхӕдӕгӕй зонут, нӕ паддзах, нӕ хистӕр загъта алкӕмӕн дӕр 75 000 насчет Ерды фӕсте чи дзы уыди сывӕллӕттӕ, дети Сталинграда хуыйнынц уырыссагау, уыдонӕн та фӕйнӕ 500 000, зӕгъгӕ. Стӕй сын ерды ӕрмӕстдӕр дзы исчи куы ныффысса, хой, хой мӕм нӕ зӕгъы, уӕд ын уайтагъд йӕ хъуыддаг саразынц. Кӕсынц, уӕдӕ ма кӕмӕ кӕсӕм, кӕмӕ кӕсой. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг уый хъӕугӕ хъуыддаг у. Зӕрдӕ дардзыстӕм уымӕй хуыздӕр ӕмӕ уымӕй фылдӕр ӕргом здӕхт кӕй цӕудзӕни ветерантӕм, йӕ ууыл. Стыр бузныг, Арсен, абон бӕстонӕй мӕ фӕрстӕн дзуӕппытӕ кӕй радтат, Хъазыбег. Зӕрдӕ дардзыстӕм нӕ ног фембӕлдмӕ. Тагъд рӕстӕджы та нӕм кӕд ссӕуат республикӕмӕ, йӕ уӕд. Стыр бузныг. Йӕ хъусынӕй кӕндзыстӕм. Стыр бузныг Ирыстоны. Ӕз та ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм нӕ уазджытӕ абон уыдысты Волгограды хӕлардзинады хӕдзары сӕрдар, Волгограды ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг Фӕрниаты Хъазбег ӕмӕ Волгограды хистӕрты советы сӕрдар Дауыраты Арсен. Иры Стыр Ныхасы хъӕппӕрисӕй байгом кодтой, ирон ӕвзаг чи нӕ зоны, уыцы адӕмӕн ахуыртӕ. Уыдон уыдысты алы кары ахуырдзаутӕ. Ирон ӕвзаджы курсытӕ кусын райдыдтой фарон. Ацы аз конд ӕрцыдысты ӕртыккаг хатт. Алкӕмӕн дӕр сты лӕвар, вӕййынц къуыри дыууӕ хатты, дыгай сахатгай. Ахӕсдзысты фараст мӕйы. Кусы дзы дыууӕ къорды. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Айларты Эмилия. Бутуты Эльмира ирон ӕвзаджы курсыты тыххӕй базыдта интернеты тыгъдады. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын зын у, фӕлӕ йӕ базонын та у ахсджиаг хъуыддаг. Хорз ӕмбарын дыгуронау, фӕнды мӕ иронау дзурын сахуыр кӕнын. Дыгуронау ӕмбаргӕ кӕнын, дзургӕ арӕх нӕ фӕкӕнын, уымӕн ӕмӕ мын ис уырыссаг акцент, фӕлӕ мӕ иронау та фӕнды сахуыр кӕнын. Аза Бакалова ирон ӕвзаг гыццылӕй ахуыр кодта, фӕлӕ йӕ бинонтӕ Ирыстоны кӕй нӕ цардысты, уый тыххӕй нал дзырдта иронау. Ныр ирон ӕвзаджы курсыты руаджы бындуронӕй ахуыр кӕндзӕн ирон ӕвзаг. Гыццылӕй цы взаг зыдтон, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ферох кодтон. Немӕ иронау ничи дзырдта. Скъолайы дӕр нӕ дзырдтам. Рох кӕнын райдыдтон ме взаг. Уымӕ гӕсгӕ мӕ ныр бындуронӕй ирон ӕвзаг хъӕудзӕн ахуыр кӕнын. Иры Стыр Ныхас кусы канд ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕныны хъуыддагыл нӕ, фӕлӕ ирон ӕвзаджы рӕзтыл дӕр. Уымӕ гӕсгӕ Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Русланы ныхасмӕ гӕсгӕ аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй ахуыр кӕныны фадат уа ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕн дӕр, ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн. Уыимӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕрбацӕуӕн ис цавӕрфӕнды кары адӕмӕн дӕр. Лида ӕмӕ Корнаты Жанна цы чиныг сарӕзтой дзурӕм иронау, уый бындурыл тынг хорз чиныг ӕмӕ уый бындурыл сывӕрдтам нӕ куыст. Сӕхӕдӕг Лида йӕхӕдӕг кусы, йемӕ Уримӕгты Люда фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ тынг хорз кусынц, тынг хорз сӕ исынц сӕ зонындзинӕдтӕ чи цӕуы, уыдон. Цал дыууӕ фӕлтӕры рауагътам ныридӕгӕн ӕмӕ уыдон зӕрдӕрайгӕ ацыдысты, базыдтой бирӕ ирон ӕвзаджы фӕзилӕнты. Суанг ма сын уыцы фадат дӕр дӕттӕм, цӕмӕй кӕй фӕфӕнды, уый фӕстӕ дӕр ма баззайы иннӕ хатт. Лӕвар сты курсыты. Ирон ӕвзагыл сӕ ахуыр кӕнынц куырыхон ахуыргӕнджытӕ. Саламты Лидӕ ӕмӕ Къорнаты Зинӕидӕ сарӕзтой чиныг фӕсарӕйнаг ӕвзаг ахуыр кӕныны методикӕмӕ гӕсгӕ. Ис дзы фаг ӕрмӕг лексикӕ базонынӕн, орфографи ӕмӕ пунктуацийы ӕгъдӕуттӕ сахуыр кӕнынӕн. Чиныгӕн программӕ сарӕзтам, ис дзы 36 урочы ӕмӕ къорд куыд тыхджындӕр, уымӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, иу урокӕн дзы 4 сахаты чи нӕ зоны ӕппындӕр иронау, уыдонӕн, гыццыл сӕрӕндӕр чи, уыдонӕн та 2-3 сахаты. Ӕмӕ афтӕмӕй адих кодтам уроктӕ ӕмӕ дзы куыд рауадис къордтӕм гӕсгӕ, афтӕ сын программӕ скодтам Людмила Созоевнаимӕ ӕмӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ кусӕм. Ныртӕккӕ цы ног адӕм ӕрбацыд, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн фарастмӕйон курсытӕ. Къуыри дыууӕ хатты сын зонындзинӕдтӕ дӕтдзысты фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ. Иры Стыр Ныхасы фӕрцы ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн ис фадат лӕвар ӕнӕхцайы фӕрӕзтӕй бындуронӕй ӕвзаг базонын. Иронау чи райдайа дзурын, уыдонӕн кадджын уавӕры ратдзысты ӕвдисӕндартӕ. Айларты Эмилия, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.